Alhamdulillah, akadhi nèka ampon lastarè, abdhina sareng ajunan sadhâjâ ampon nyaksè'è pangantan lakè' mara moghâ èdhâddhiyâghina orèng lakè' sè ngartè. Amin. Saèngghâna pangantan binè' ngastètè bisa alaksana'aghi jhânjhi soccè, èdhâddhiyâghina jhudhu bân pastè dhâri odi' kantos matè. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa nadaba ilaihi, wa harrama syifaha wa aw'adal adzabal alima alaihi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibin nubuwwah war risalah, dzusy syafa'ah wal karamah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Wa man lam yastati' fa alaihi bis-shaum, fa innahu lahu wija'." Al-hadits aw kama qal, amma ba'du. Ashabal fudala wal kurama al-a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh, alladzina sami'na wa akramna. Para seppo tor para anom, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa sareng sadhâjâ perangkatèpon, pegawai pencatat nikah KUA Kecamatan Pragaan, sareng sadhâjâ para palongghu tamu undangan rahimana wa rahimakumullah, tor ta' loppa jhughân sahibul bait, èngghi ka'dinto keluarga besar dhâri mempelai wanita sè abdhina amolja'aghi. Andhâddhiyâghi bâstèlan kajumambhârân sè ampon kabhugel sekken dhâlem atè, ngembhâng tarèsna tor mahabbah dâ' ka Rasulillah, èlabhuri sokkor pojhi ka hadirat Allah Azza wa Jalla. Parmèla dhâri ka'dinto, ta' mangghi okara sè langkong patot tor parjhughâ, sèngghâna bisa maghulu'aghi èssèna dhâdhâ, angèng kalabân talaffuz alhamdulillah, mènangka wujud syukur ka hadirat Allah Azza wa Jalla atas sadhâjâ maona'èpon, sèngghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ èkarsa'aghi kaangghuy bisa bermuwajahah è tempat sè sanget mubarakah, dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Shalawatullah ma'as salamah, samoghâ'â tettep kabhujhung dâ' ka salèra agung, èngghi ka'dinto salèrana Kanjeng Ghustè, Kanjeng Nabi Muhammad sè dhâddhi sasembhâna atè, sè ampon kaparèngan mo'jizat Al-Qur'an, kètab soccè, sopajâ sadhâjâ manossa bisa ngartè tor ngastètè ajhâlânnaghi syariat sè pastè nojjhu dâ' ka ridhoèpon Allah mènangka Dzat sè Maha Asè. Para ajunan sè sanget parjhughâ, è ka'dinto abdhina mènangka penyambung lidah dhâri bhisan lakè', dhâlem hal ka'dinto Bapak Bukhari, Pak Anang, sareng Ibu Rodiyah, Bu Anang, sè rabuèpon dhâri Dhisa Sendang, Kecamatan Pragaan, Kabupaten Sumenep, tantona dhâddhi nyampayaghi pan-saponapan pamator. Sè kabidhân èngghi ka'dinto nyampayaghina salam takrim, salam ta'zim, salam pangèstoèpon sè aropa'aghi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Abdhina sasarengan kabit dhâri Dhisa Sendang ghi' bhuru ka'dinto, tantona kalabân niyatan sè soccè, sè èbhungkos kalabân kaèn sotra sè alos tor asrè, dhâlem artè kalabân ikhlas tor murni. Èbhuntel kalabân kalimat "Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkalna 'alallahi la haula wa la quwwata illa billah." Èbhugel kalabân bhugelân sè kowat tor sekken, sèngghâ saamponna tandhung dâpa' dâ' ka'dinto, bhugelân ka'dinto pas èbhugel du kalajâ, maka tantona bhâkal nambâi sowat tor nambâi sekken, sèngghâ ta' bisa èbukka' polè bân orèng laèn. Parmèla dhâri ka'dinto, abdhina massra'aghina ana' sè anyama Anang Imam Bukhari Syah dâ' ka sadhâjâ keluarga besar ka'dinto, Nyo'ona bimbinganèpon kaangghuy bisa alaksana'aghi kalabân samporna kaodi'ân membina rumah tanggaèpon. Dhâbuna orèng kona, "Jhâ' palako bâto, mon èpalako bâto tako' robu. Jhâ' angghebbhâghi ana' manto, mon èangghep ana' manto dimmalanna tako' ghuggu." Tèngghâl pangowan embi', karna mon ngowan embi' kennèng pakanè lalang. Angghebbhâghi ana' dhibi', karna mon èangghep ana' dhibi' sanaosa ro-nyorowa ta' aromasa cangkolang. Tantona jhughân abdhina abhâkta tandhâ salam sanaosa sakadârâ mènangka hantaran dhâlem pernikahan. Sè ka'dimma, nyo'ona tarèma'aghi kalabân bhunga atè, sèngghâ dhâri tandhâ salam ka'dinto bâdâ sè korang sondhu, korang berkenan dâ' ka pangghunanèpon para ajunan sadhâjâ keluarga besar ka'dinto, tantona nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Sanaosa semma' dhâri sendhâng dâ' ka masaran otabâ sentol ka'dinto, tapè laèn ladhâng, laèn belalang, laèn chef, laèn bâbu, tanto laèn jhughân massa'anèpon. Parmèlana abdhina panyo'on kaangghuy jhâ' abâssaghi bânnya'an, karna mon èabâs bânnya'an, dhân bâdâ sè bânnya'an bhâkal aromasa sakonè'. Nyo'ona jhâ' abâssaghi bârnana, jhâ' mèra, jhâ' biru, jhâ' konèng, karna saghus-bhâghussa bârna samponna abit bhâkal ambu. Tor jhughân jhâ' abâssaghi rassana, karna saman-nyamana rassa, saghus-bhâghussa dhâ'ârân, saamponna 2 arè, 3 arè, 4 arè ka'dinto bhâkal bâruy, bân saamponna bâruy bhâkal èkarassa cèlo'. Parmèlana abdhina atarètanna kalabân atè, karna mon atarètan kalabân atè, insyaallah bhâkal kekal abadi, molaè dhâri alam dhunnya kantos dâpa' dâ' ka akhèrat nanti. Ngèrèng jhughân sami-sami du'aaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala pangantan anyar sè kaduwâ ka'dinto, karna du'a aropa'aghi silahul mu'min. Du'a ka'dinto aropa'aghi sanjhâtana orèng mukmin. Kalabân du'a bisa merubah nasib. Kalabân du'a bisa merubah takdir. Kalabân du'a bisa merubah sunnatullah sekalipun. Tantona du'a sè kadhi ponapa? Du'a sè ijabah, sè makbul, sè katarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma di antara sala sèttong katarèmana du'a, èngghi ka'dinto diucapkan bersamaan kalabân atè sè ikhlas. Karna soghi-soghina manossa sanaosa bisa membeli pangkat, bisa membeli jabatan, tapi sampai kapan pun tidak akan bisa membeli keikhlasan. Malar moghâ pangantan sè kaduwâ ka'dinto aqdun nikah sè ampon èlastarèyaghi dhâddhiyâna aqdan mubarakan mardiyan ma'suma, dhâddhi judhu baris fid dini wad dunya wal akhirah, èdhâddhiyâghina pasangan yang serasi, setia sampai mati, èdhâddhiyâghina pasangan yang seia dan sekata, hanya maut yang bisa memisahkan keduanya. Kalancar-kalancara nonton sapè sambi mèkol ghentong, soro mencar ta' mencara, kajhâbhâna kèng matè sala sèttong. Tor jhughân sèngghâ kaparèngan katoronan, malar moghâ èparèngana dzurriyyatan thayyibah, ana' poto sè soleh tor solihah, sè dhâddhi kembhângnga naghârâ, jimatta bhângsa, tor mastèkana aghâma. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pessen dâ' ka kaduwâ mempelai pangantan anyar, bahwa sumber kebahagiaan bukanlah harta, sumber kebahagiaan bukanlah tahta, sumber kebahagiaan bukanlah Avanza ataupun Innova, tapi sumber kebahagiaan yang hakiki èngghi ka'dinto kalabân ketentraman hati dan ketenangan jiwa yang dikemas dalam bingkai sakinah, mawaddah, warahmah, ma'as sa'adah, wassalamah. Sè kèng-bingkèng, mator sakalangkong atas sadhâjâ pangormatanèpon dâ' ka sadhâjâ abdhina sareng sadhâjâ anggota rombongan sè ka'dimma tanto dâ' ka'dinto tempat ampon èhormat kalabân pangormatan sè langkong parjhughâ. Teriring hal ka'dinto kalabân ucapan, "Jazakumullahu khairan katsira." Malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi bâles kalabân bâbâlessan sè langkong parjhughâ, sèngghâna kacatet mènangka amal ibadah sè katarèma. Sèngghâna bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ atabâ nyangkolangè di antara abdhina sareng sala sèttong rombongan sè dhâri sendhâ ka'dinto, maka abdhina mènangka juru bicara tantona nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Satèngghi-tèngghina ghunong sè palèng tèngghi, tantona ghi' lebbi tèngghi panyo'on sapora abdhina sareng rombongan ka'dinto dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Sadâlem-dâlemma tasè' sè palèng dâlem, tantona ghi' lebbi dâlem panyo'on sapora abdhina sareng rombongan ka'dinto dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Jhughân è bârâ' ka'dinto, dhâggi' pokol 1 sèyang ba'da dhuhur, bhâdhi alaksana'aghi tasyakkuran jhughân parmèlana pangantan anyar sè kaduwâ sareng pangèrèngèpon. Èso'ona sabellunna jam 1 sèyang sè ampon tandhung dâpa' dâ' ka dhisa Sendhân. Dhâri abdhina pribadi, manabi bâdâ pamator sè jhângghâl kaoladhân, sèngghâna èpangghi'i bâdâ angghi' okara sè korang sondhu, mongghu pangghâliyân, maka tantona nyo'ona sapora sè sobung engghân. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in ila siratim mustaqim. Wassalamualaikum.